kira-kira. Ada apa salah kangkungnya kira-kira? Harvesting maksudnya ya jangan tak putung ya tadi lu mau mencah yang ini kering aku lu mau putung ya kayak rekamnya kecilan lu bisa jangan sampai putung potong gede maksudnya mantap lucu kok aku yang aku ya aku ini lah dengan suara dia tinggalkan lu apa ya tak ada lemah. Iya. Ya betul. Betul. Saya tak kangen kerana apa? Ini apa? Ini perutang saya. Antara. Ayat
kelasnya menghasilkan jutaan rupiah. Tapi cari kondor ngelapenan, aja bener ya. Kayak lu jadi mencari uang nganggur. Itu kan? Itu cari dari kondor. Cari lu tahu dong, lulusan SD dong. Harus kerja jadi cari lulusan anu. Atau bilang anu nih kata-kata nih. Bahan berubah, ya, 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 apa ya, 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 harvesting. Nah, ini babonan super ya. Besok hilang kan? Besok hilang. Ini gitu. Wih, ada besok diurung sobat dulu. Tinggungan. Ada yang cuma sayur di bangun ya. Di mana? Cuma sayur. Di mana? Dirawat lagi biar tinggi lagi mas ya. Biar cukup kuih karena gue kecil kuih harus kuih nama kualitas ya. Kira-kira gue untuk kuih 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 ku